Кӑҫал ҫуркунне ир килчӗ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче 161 пин гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акнӑ. Ку планпа палӑртнин 72 проценчӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне 3 пин гектар ҫӗре ҫеҫ ӗҫе кӗртнӗ пулнӑ. Иртнӗ ҫул ҫумӑр ҫуса тӑни акан вӑхӑтне тӑсрӗ пулсан кӑҫал хӗвеллӗ кунсем савӑнтараҫҫӗ. Ҫанталӑк парсан 5-10 кунта ака пӗтӗмпе вӗҫленмелле. Ҫапла палӑртрӗҫ Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура. Республикӑра талӑкне 8 пин гектар ҫӗре ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Елчӗксем 17 пин ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акнӑ. Ку кирлин 93 проценчӗ. Вӗсем хыҫҫӑнах Патӑрьелсем, Улатӑрсем, Канашсем пыраҫҫӗ. Ҫак муниципаллӑ округсенче ҫывӑх кунсенче ака пӑтти ҫимелле. Ҫав вӑхӑтрах Етӗрне, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче тар кӑлармалӑх пур. Вӗсенче палӑртнин ҫуррине те акман-ха. Ҫӗрулми лартма тухнӑ. Хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑр 400 ытла гектар ҫинче вӑй илет. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене патшалӑх пулӑшма тӑрӑшать. Ҫӗр ҫинче вӑй хуракансене хавхалантарма кӑҫал хыснара 3 миллиард ытла тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫӑмӑллӑхлӑ кредит илекенсем валли тӗрев 740 миллион тенкӗ. Ҫу уйӑхӗн иккӗмӗшӗччен ял хуҫалӑх таварне туса илекенсем патне 968 миллион тенкӗ тӗрев укҫи ҫитернӗ. Ҫак палӑртнин 30 проценчӗ. Хавхалантармалли укҫана вӑхӑтлӑ парассипе Чӑваш Ен Атӑлҫире тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ака вӗҫленсен им-ҫампа мӗнле усӑ курнине тишкерме ыйтрӗ. Пӗлтӗр гектартан 30-33 центнер илме май пур ҫӗрте 17-18 центнер тухӑҫлӑ пулнӑ хуҫалӑхсем те пур. Сӑлтавӗ – ҫӗнӗ технологипе им-ҫампа усӑ курманни, терӗ Олег Алексеевич. Вӑл е ку хуҫалӑх мӗнле ӗҫленинче муниципаллӑ округӑн пӗтӗмӗшле аталанӑвӗ те курӑнать. Ҫапла палӑртса регион ертӳҫи ҫӗрпе тухӑҫлӑ усӑ курмаллине, сухаламан гектарсем пулмалла маррине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.